Bismillahirrahmanirrahim. Ats-tsaniyatu salatul istisqa'i. Bermula sembahyang sunat yang kedua daripada pembahagian sunat yang dilaksanakan dengan gara-gara sebab. Kon meuulang-ulang uroe, kon meuulang-ulang buleuen, tapi gara-gara sebab. Kon meuulang-ulang buleuen lagée buleuen Ramadhan. Maka apabila gharat anharu, fa idza gharatil anharu wanqata'atil amtaru awin harata qanatun fayustahabbu lil imami ay ya'muran nasa awwalan bisiyami salasati ayyamin wa ma ataqu minas sadaqati wal khuruji minal madalimi wat taubat minal ma'asi. Apabila ka keringlah segala sungai-sungai dan terputuslah segala hujan-hujan dan apa ni, inharata qanatun, dan tidak ada air di lueng-lueng qanah, di parit-parit, di parit-parit, maka disunatkan bagi imam bahwa perintah ianya imam akan manusia pada kali pertama dengan puasa 3 hari. Dan barang yang sanggup oleh mereka itu daripada bersedekah. Dan geupeurintah lom lé imam khuruja minal madalimi, akan keluar daripada perbuatan-perbuatan yang zalim dan bertobat daripada maksiat. Kemudian yakhruju bihim fil yaumir rabi', keluar ianya imam dengan mereka itu pada hari yang keempat. Bil ajaiz, dengan semua orang tua-orang tua. Ureuëng tuha nyang ka utok uyok, nyang ka lumpuh di rumoh, peuteubiet mandum. Wasibyan, dan anak-anak kecil, mutanaddhifina fi siyabi bidlatin, hal keadaan mereka itu bersih dalam pakaian yang bizlah, pakaian yang hina, yang rendah. Nah, pakaian-pakaian biasa, pakaian lagak-lagak. Leumah droe, hina di sisi Allah. Wastikanatin mutawadhi'ina, dan dalam istiqanah, dalam penuh kekhusyukan. Khusyuk, hal keadaan itu yang tawadhu, merendah diri mereka itu. Nah, bi khilafil idi, dengan sebalik kebalikan daripada teubiet uroe raya. Nyoe teubiet uroe raya, pakaian beulagak-lagak, ha? Kemudian beudeuh kemuliaan, kehebatan. Nyoe hana, dalam keadaan rendah. Qila yustahabbu ikhrajud dawabi. Pendapat qil, disunatkan lom akan mengeluarkan segala binatang-binatang li musyarakatiha fil hajat, karena menyamainya binatang pada hajat kepada ie. Karena binatang peureulée keu ie cit, maka binatang pih teubiet walaupun hana seumayang. Teubiet binatang dari lapangan, karena kheunnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laula sibyana rada wal masyaikha raka wa bahaima rata la subba alaikumul azab sabba." Peue peugah Nabi, jikalau kon gara-gara na aneuk miet mantong di ateueh rhueng donya nyoe, ya rada, nyang teungoh minum susu, dan jikalau tidak ureuëng-ureuëng tuha nyang ka 40 thon u ateueh, nyang geurukuk idéh lam masjid, di rumoh, lam musala, Meunyoe kon gara-gara na binatang nyang mantong meulata-lata di ateueh muka bumoe nyoe, sungguh dituangkan di atas kamu akan azab akan sebagai tuang. Tiga ipeubuet maksiet lé ureuëng inoe donya, meugok-gok arah. Watée geuneuk plé azab lé Allah, tingat geuh na aneuëk miet ipat nyang hana salah. Na binatang ipat nyang teungoh ijak-jak, ha? Na ureuëng tuha ipat nyang teungoh mantong geutem sembahyang. Nyan meunyoe ka le binatang maté teungoh, aneuëk miet ka abéh meuninggai, ha? Keumudian ureuëng-ureuëng tuha maté, timbak lam meuseujid, nyan tinggai preh. Nyan kon gara-gara lhée boh keulompok nyan, lasubba alaikum azab. Geuplé azab lé Allah luar biasa. Nah, di nyan geupeutimang ureuëng seumayang tok. Nah, rumoh meunan cit, ya, rumoh mantong na aneuëk miet, na ureuëng seumayang, hana geuplé azab. Jadi Allah geuplé azab keu ureuëng-ureuëng nyang berbuat maksiat. Man ingat geuh na lhée boh keulompok ateueh rhueng donya nyoe mantong. Na binatang, na sabi, geukeunong geukalon lé Allah. Keu ureuëng maksiat hana rab rumeun. Walau kharaja ahlu zimmah aizan mutamayyizina lam yamna'u. Dan jikalau keluarlah Cina-Cina pula. Cina-Cina teubiet sih, walaupun jih ureuëng Islam, ahli zimmi, ha? Kafé nyang ka tinggai lam nanggroe ureuëng Islam. Tapi awaknyan mutamayyizina, dipisahkan mereka itu. Lam yamna'u, mutamayyizina, tabeda, beuna beda. Hal keadaan beuna beda awaknyan. Ha? Pakai bajée pun teuh awaknyan itam. Nyan lam yamna'u, jangan ditegah, lam yumna'u, jangan dilarangkan mereka itu. Teukeudi Cina ijak bak teumpat nyan, hana peue bèk larang, bèk takheun, bèk troh-troh droe keunoe, gara-gara droe keunoe hana geubi ujeuen. Ha? Ha, hana peue, bah teubiet Cina-Cina keunan. Nah. Maka apabila berkumpul mereka itu dalam musalla yang luwah daripada padang, niscaya dinidakan sembahyang. Jami'atan, hal keadaan berjamaah. Sembahyang berjamaah. Peue sembahyang dan sembahyang. Fasalla bihimul imamu raka'ataini. Maka sembahyang dengan mereka itu oleh imam akan dua rakaat, lagée sembahyang uroe raya, tapi hana takbir. Ya, sembahyang dua rakaat lagée sembahyang uroe raya, takbir lagée hana. Kemudian berkhutbah ia akan dua boh khutbah, yang di antara keduanya dua boh khutbah itu na jalsatun khafifatun, na duduk sebentar antara khutbah pertama ngon khutbah yang kedua. Wal yakunil istighfaru ma'damal khutbatain, dan hendak adalah istighfar itu kebanyakan dalam khutbah. Lam khutbah beuna astaghfirullah, ngon takbir. Nah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Alhamdulillah. Wai khutbah beliau. Dan sepatut ianya imam pada pertengahan khutbah yang kedua, bahwa ayyastadbiran nas, geubeulakangi ia akan manusia, wa yastaqbilal qiblat, dan geuhadap ianya imam akan kiblat, wa yuhawwila ridaahu, dan geubalek ia akan ridaknya pada ini saat. Nyan, bèk peugah hanjeuet, tafaul. Balek ridak dari watèe yub, dari wie unun, dari wie unun, dari yub wa ateueh. Balek ridak. Ha, lheueh balek ridak, nyan keuh tafaul meubalek keuadaan. Jih tafaul keuadaan. Ha? Jih tafaul ridak geubalek, meubalek keuadaan. Pula ureueng dap sijuek. Ha, meualupie keuadaan rumoh, meualupie keuadaan kendaraan, bèk na bala, Maklum keadaan rumoh tangga, ya, kok. Empat sumber. Mita kalon, na hadis peusijuek? Hana. Na geuyue peusijuek rumoh biya lé lam hadis? Hana. Na geuyue peusijuek honda lam hadis? Hana. Nyang na lam hadis adalah Fatimah, Saidina Ali watée geuwoe malam pertama bak Fatimah, geukheun lé Rasulullah, "Hai Ali, bék toe ilée, keunoe duek ukeue Rasulullah ilée." Kemudian geucok ié lé Rasulullah, nyan geupeurcik treuk bak dada Saidina Ali. Baca doa. Ha? Geubaca doa, "Allahumma inni u'idzu bika minasy syaitani, Allahumma inni a'udzu bika minasy syaitanir, wa dzurriyyatahu minasy syaitanir rajim." Lôn meulindong bak Droeneuh Allah dengan Saidina Ali dan dengan Fatimah, yaitu dan zuriat-zuriat daripada syaitan. Nyang nyan na doa geubaca. Lheueh geubaca doa nyan, geubalek, geuplè ié likot. Nyan dasar hadis peusijuek. Ha, cuman lé ureueng tanyoe, Nabi gleh jaroe geuh, nyoe kuto jaroe, maka pakai ôn teunijuek. Tanyoe tamah lom. Keupeue ngon ié Nabi geuplè bak dada Saidina Ali? Karena ié nyoe nyang paleng bermanfaat tapaôi. Ngon ié nyoe watée grah tajieb, ngon ié nyoe watée seuuem jeuet keu leupie. Jadi tapaôi mandum nyan untuk peuleupie rumoh tangga. Ha? Ha. Meunan cit ureueng geutanyoe tamah lom peuduek méuh, sab manfaat méuh nyan. Lagée nyoe méuh bermanfaat keu ureueng nyang seutôt, nyoe ureueng nyoe bermanfaat cit, keuluwarga nyoe bermanfaat, rumoh nyoe pih bermanfaat, rumoh bermanfaat, le troh jamé. Kemudian geupaké lom adalah ôn teunijuek. Nyang leupie-leupie mandum meutamah hareuta nyoe. Naleueng peue nan, naleueng sumbo peue sambong. Ha? Naleueng sumbo keu jameun. Nyang naleueng nyan meupajoh lé leumo, kecuali leumo dayah nyang haré rayek. Bèk raya badan jih. Ha. Kecuali nyan pulang geuyue boh, peue nyang na geuyue boh na, ôn teunijuek, pineung, kunyét, mandum bermanfaat ata nyang na. Nyang geutamah lé ureueng tanyoe, Nabi ié gai. Tanyoe geutamah lom tapaôi bulukat, meunoe ka salah, bulukat preue cara peugah inoe. Watée tamat nyan hana likie, nyan beulikie. Beulikie nyoe peurumoh ngon suami beulikie, nyoe hana likie lé bulukat. Teutap sijuek, siat teutap sijuek, ka cre di dua, hana likie. Hana meulengket. Nyoe jameun meulengket that bulukat na, hanjeuet tajih, ha, meunan na. Oh, nyoe hana, bukan kita pun jua, saya kali sengaja juga. Ada yang belah pulot lom. Ha? Hanjeuet jih bulukat beulikiet lah. Tapaôi ureueng awai. Ha? Ha. Likiet bak jaroe, payah hak tamat nyan trép mah. Na peue tanya. Boh saka, boh sira bermanfaat. Ha? Tapaôi. Nyan meunyoe ureueng nyoe sama langa cit, sira ngon saka hanjeuet bak binéh cipé bacut hanjeuet, beupunoh-punoh. Ha? Inoe hana binéh cipé, teutap sijuek rumoh mah hana teuk péng. Bèk bak punggong gaya péng, bak punggong cipé. Ha? Beureukat jih ubeuet, meunyoe sama langa hanjeuet beupunoh. Beupunoh-punoh. Ha? Ha, kon jak boh mandum, cok BO, tapi tapaôi nyan, peue nyang na. Nanti lé aneuk miet geuyue nyang geutuléh nyang kitab lam syariat, nyan kadang ulama tanyoe, kan bangai ulama tanyoe. Jiôh that cara geusimban huköm. Lam kitab nyang geutuléh geuyue pasoe kurma lam rukung aneuk miet, tahnik nyang geupeubuet Nabi. Keupeue tahnik nyan? Karena kurma mamèh. Nyan ka tapaôi. Kurma mamèh. Nyan nyang geutuléh nyang lam syariat dari Nabi, kurma geupasoe lam rukung aneuk miet. Bahkan geumomoh lé Nabi lom, mangat tamong ié babah Nabi keunan phon that. Ié babah Nabi, meunoe hana Nabi lé man, teungku saban ngon Nabi. Ureueng saleh saban cit. Ié babah ureueng nyan pun cit tayue pruh ié sabe. Hah? Tayue pruh ié sabe nyang keu nyan na geupasoe lam rukung. Geutuléh kurma jameun. Nyan watèe saat lé geutanyoe akikah. Bék taphok teuleueng kaméng beupanyang-panyang ju, meunyoe takoh-takoh bék beukah. Supaya pakon mangat gét akhlak aneuk miet nyoe, mangat gét tuboh aneuk miet nyoe. Mandum tafaul. Nah, ureuëng tanyoe geutamah lom ngon até manok, ngon fa manok. Ya, ada nyang na hadis bid'ah, sesat, hana bak Nabi, nyang na tok kurma. Ureuëng tanyoe kon inong kalon, kon jak kalon nyang lahé bak Nabi kon. Makna jih nyang dikandong lam kurma nyan putra, mamèh, mangat mamèh akhlak ai. Mamèh, mangat gét akhlak ai. Oh, tamah lom manok. Nah, ulama tanyoe cara simba. Kan bid'ah ju nyan, hana beuet nyan, hana phom ahli usul nyan, hana teupeue istimbat makna yu'ammimuh. Na cara jih, cara istimbat huköm. Nyang geutuléh gandom lam kitab keu zakeuet fitrah, breuh hana geutuléh. Istimbat makna nyang dikandong dalam gandom nyan putra. Kurma nyang na geuteubiet zakeuet fitrah, nyang teubiet breuh bid'ah, sesat, Nabi hana peubuet. Ha? Jadi, hase ngon kurma Nabi buka puasa, itu nyang ngon ié u. Bid'ah, sesat, menyesatkan, hana peubuet Nabi. Pane lagèe nyan cara huköm, habéh bid'ah, ureuëng bid'ah. Maka jih pih beuet, usul fiqh beuet, ghayah usul beuet hidayah. Supaya mangat tateupeue istimbat makna yu'ammimuh. Putra nyang dikandong lam geupasoe aneuk kurma lam rukung aneuk miet, geumeumeuh lom di Nabi ngon ié babah. Peue tujuan? Tujuan jih yaitu untuk tafaul, mangat mamèh. Oh, meunyo mamèh lagèe nyan, até manok. Maka jih teuka ka bèk balek-balek nyan, bèk reuncana ngon até kubeuen treuk. Ka ngon até leumo. Ya, peusa dua aneuk miet ngon até manok, ngon fa manok. Pakon? Karena bak manok nyoe na keulebihan jih geubri lé Allah di antara binatang-binatang. Nyang pertama, saut, suara ayam. Ha? Bahwa sungguh suara salasatun yuhibbuhullah. Tiga, salasatu aswatin, lhèe boh suara nyang geucinta lé Allah. Nyang pertama, sautud dik, suara manok nyang geucinta lé Allah. Karena suara manok nyan suara zikir. Kur, kur. Kur nyan uzkur, ma manok. Lagèe takheun aneuk miet, kuto, kuto, hana takheun, a, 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 takheun. Nyan suara aneuk miet. Ha? Suara manok, kur, kur, uzkur. Maka jih ban tuboh hai pakat. Urkur, uzkur, jak seumayang, jak seumayang, jak ingat keu Allah. Kur, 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 kur. Uzkurullah. Bèk pike teungku hana sapeue, troh bak suara ayam geuteupeue arti. Man na kitab nyan nyang geutuléh putra fungsi daripada suara-suara binatang. Uzkurullah. Nyang manok. Maka peucicap aneuk miet ngon manok. Pakon? Magét suara ai. Bèk watèe idong imum iplueng gob. Ha? Ha. Kemudian bak manok nyoe. Ha? Yang pertama suara jih adalah suara nyang gét, zikir keu Allah. Karena pakon inoe ureueng beu ai meuzikir, lheueh seumayang, iplueng ju luwa, hana geupeucicap jameun ngon manok, ipeugah bid'ah, sesat. Ha? Karena nyang peugah peucicap nyan sesat, peucicap nyan bid'ah, hana geupeucicap. Bah hana geupeucicap, maka jih beu treuk meuratéb. Beu meuratéb. Lheueh beu meuratéb ka peugah, hanjeuet meuratéb bak ureueng meuninggai, hanjeuet meuratéb bak kubu, hanjeuet meuratéb lam musala, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, hana geupeucicap jameun ngon manok. Ha? Hana peucicap ngon manok. Mak peucicap ngon manok. Ngon até manok lom peucicap. Nah, supaya pakon mangat galak lagèe manok. Ho nyang geujak meuratéb. Bak ureueng doa meuratéb, bak ureueng maté meuratéb, gohlom maté pih meuratéb, lam musala pih meuratéb, lam masjid pih meuratéb. Ha, nyang kaji ureueng nyang beu meuratéb, mai peugah bid'ah, hai beu beu. Ha? Hana geupeucicap manok jameun. Dipike nyan bid'ah. Kemudian bak manok, iji na sakha, peumurah manok nyan, maka jih ngon fa manok. Peumurah that iji. Ha? Rajin mita rezeki. Peumurah. Dah peumurah manok. Nan kalon iji, watèe saat nyang mita umpeueng ngon aneuk, Ikireueh. Keu soe ikireueh? Keudroe peue keu aneuk? Keu aneuk ikireueh. Ha? Ibi nyan meunyoe ureueng hana peurumoh aneuk, hana jok sapeue keu aneuk, hana paih cicak manok jameun. Ha? Ikireueh, ikireueh, ikireueh. Ijok keu aneuk ilèe. Ka troe aneuk ikireueh sabe. Nyan nyang sakha. Na peumurah bak manok nyan. Leubeh manok ayam manok nyan. Nyan geutuléh lam kitab, oh ma, Hayatul Hayawan, geuyue peulara manok, karena rumoh nyang geupeulara manok beurkah. Ka paloe na, nyan ileumèe nyoe teungku, jroh that ileumèe. Lam kitab geutuléh. Ha? Geuyue peulara manok agam, oh ma, warna ka tuwoe baki. Putéh that. Putéh. Geuyue peulara manok agam putéh beurkah. Karena manok agam nyan ikeu'uek sabe rumoh. Meu-ureueng hana ikeu'uek, meuzikir sabe, manok ka tiep beungoh kuar lé, kuar lé. Ha? Mangat beurkah rumoh, peulara manok. Ha? Pidah bèk lé icok awak nyoe tu. Ha. Manok. Nyoe ka manok putéh, baki ka tuwoe, pokok jih manok agam. Ha? Bahwa sungguh rumoh nyang pada rumoh itu na manok beurkah. Beurkah, peugah lé ulama lam kitab Hayatul Hayawan. Ha. Kayak kata peugah aju-aju nyang ka meurumpok. Nyan kadang, nyan ka neubeuet. Pikir, pikir lé ureueng, teungku-teungku ka peulara manok. Kon buet jak kurong-kurong manok agam. Ha, ka kheun. Ha? Nah, manfaat. Hana biasa puléh peugah. Padum, padum ka. Putra bak manok. Nyan lagak suara. Nyang keudua, yaitu manok nyoe na peumurah. Peumurah that manok jih. Nah, jadi, ya, rajin, ya, minta rezeki nyang rajin. Ban suboh ka ibeudôh, hana ié suboh. Ha, cina kalon na manok nyang teungoh suboh. Ha, meu-ureueng pih dum teungoh suboh. Maka demi nyoe peucicak beugöt, bèk teungoh suboh teungoh. Ha? Soe-soe teungoh suboh, mana apa? Peucicak laén tu. Mita manok dah peucicak sigoe tu. Ha? Nyang teungoh-teungoh suboh, mè keunoe, tamah dah peucicak, keumbali pih hai lawan lé. Ka até ka jih sabab ka rayeuk, nyang lagèe bak kayèe ka rayeuk, hai tem dupat lé. Mantong cit jih, bah, mita nyang éh-éh suboh treuk, apa éh mandum inoe, cicak sigoe treuk. Bèk teungoh, beulagèe manok. Beuraya-raya manok, manok agam, sapo-sapo. Untuk tengok pajoh, nyang jaga-jaga pajoh. Ha? Nah, putra, peucicak ngon manok lom. Ha? Nyan nyang pertama bagus suara manok. Nyang keudua na sakha, na peumurah. Nyan tasahur, beudôh malam jih manok. Beudôh suboh. Beudôh suboh manok tasahur jih. Ya, ikeu'uek nyoe, poh 3 malam, asai ka iteuk deuh, walaupun fajar ka seb keudeh. Teutap na keu'uek jih, teungoh malam na keu'uek sigoe. Beudôh sahur. Ha, makanya beudôh sahur jih. Bèk beudôh lheueh azan. Bulan beudôh, ha, karap teubiet mata uroe. Tasahur, sigohlom suboh beudôh. Manok sigohlom suboh ka ikeu'uek uma, ka ipeungeut goe. Fajar ka seb keunan. Teuh fajar ka seb ka ikeu'uek sigoe. Piôh siat lé. Begitu iteubiet fajar, ka ibeudôh manok. Tasahur beutôi. Ya, ha? Manok tasahur. Nyang keupeuet, tafaul lom, yaitu kasratul jima', le beuseutuboh manok, le aneuk. Ha? 12 aneuk. Bèk dua orang saja. Bèk peugah-peugah KB nyan, dua droe ka jeuet. 12 aneuk. Nyang keu aneuk, le keuturonan. Manok le keuturonan. Dan hana ipeudong utang jih keu aneuk. Ha? 12 aneuk manok seb sehat-sehat. Bibirya badan jih. Padahai hana ipajoh sati. Ha? Hana ipajoh teupeu jih. Atai kira gai, badan bibirya. Ya. Kamoe cara cok huköm. Nyang keu nyan, Nabi nyang geupasoe kurma, ulama Aceh tamah lom meuteukeuleuen bak manok. Peue ngon até manok. Nyan eu lé ureueng nyang hana muphom agama, ha, nyan ka sesat. Hana geubuet Nabi ngon até manok. Istimbat makna yu'ammimuh. Engkau lagèe haba-haba peugah meunoe. Nyang Nabi nyang na geupeuteubiet, nyang na geupeuteubiet zakeuet fitrah ngon gandom, ngon kurma, ngon anggor, ta'am, saboh riwayat, min ta'amin, ngon susu, nyan nyang na geuteubiet zakeuet fitrah. Ha? Inoe ulama Aceh geuteubiet ngon breueh, ka mangai geuh. Nyan bid'ah, hana geupeubeuet Nabi. Sesat. Kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Ha? Nyoe sesat, menyesatkan, tidak dilakukan oleh Nabi. Sesuatu yang tidak dilakukan Nabi, bid'ah, bid'ah, sesat, menyesatkan. Tamong neraka jahannam. Istinbat makna Imam Imoh, nyang geutuléh nyoe gandom, tapi peue maksud? Makanan pokok. Peue teuma ipajoh lé ureuëng uroe nyoe? Jagong, jagong teubiet keu zakeuet. Peue ipajoh makanan pokok uroe nyoe ureuëng? Gandom, gandom teubiet makanan pokok. Peue inoe Aceh? Breueh, breueh nyang teubiet keu zakeuet fitrah. Meunan cit, Nabi kurma geupasoe lam rukung aneuëk miet ban lahé, geutahnik sunat, maka sunat cit peue teuma? Ié, sunat cit méuh, sunat cit peue teuma lom, yaitu até manok. Sunat cit untuk tafaul. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul fa'lal hasan. Karena hadis Nabi nyan, peue Nabi neupeugah, bahwa sungguh Rasulullah geucinta bertafaul nyang gét-gét. Na gét tafaul ngon manok? Gét, cinta Nabi. Ha? Na gét tafaul taboh méuh di dalam? Gét, na gét tafaul ngon naleueng sambu. Naleueng peue lé? Cit kheun tiga bari beutôi. Sumbu. Ngon naleueng sumbu. Gét. Nyan, keu nyan. Maka jih meudoa lom. Ha? Ha, na gét ngon bulukat. Gét bulukat. Inoe nyoe na that lakoe lé bulukat. Dan jauh ureuëng jameun sabe ngon bulukat. Trok u blang ngon bulukat. Ha? Ya, ya, keumukoh bulukat. Lheueh keumukoh bulukat. Inoe ka kureueng bulukat, inoe hana soe peugah lé. Adak ureuëng peugah pih hana gapai, geubrue-brue. Nyan pakon hom hana likét lé. Ha? Jih meunyo likét paih bagah droe teuh lam pruet teuh baih. Ha? Hana ipuplueng aju. Ka habéh nyan na, nyang pat surah nyan. Nyan bèk peungeut lé di ureuëng nyan. Bèk lumpu bid'ah-bid'ah aju, beuet lé, beuet raya usul. Nyoe gohlom beuet raya usul, beuet raya usul. Beuet usul fikih. Mangat tatu'oh kiban istinbat makna yu'ammimoh. Bèk peue nyang geupeubeuet Nabi asai hana ka bid'ah aju nyan. Lumpu ka bid'ah aju, lumpu sesat, menyesatkan aju, tamong nuraka, ka habéh lam nuraka ureuëng mandum. Hai kheun, tanyoe hana muphom, ha? Belajar ilèe, ya, cara cok huköm, ya. Nabi nyang peubuet sipeue kan, nyan geubalek. Watèe saat ujeuen, hana itôh-tôh, nanggroe ka khueng, ka kréng, ka beukah tanoh-tanoh, lheueh geuseumbahyang geubalek lé Nabi rida. Geutafaul lé Nabi, "Ya Allah, lagèe nyoe rida nyoe mubalek, beumunoe mubalek keuadaan." Tafaul nyan doa cit, doa bil fi'li kheun. Doa bil fi'li. Meunan mubalek, beumubalek keuadaan. Nyan maksud lakèe bak Allah. Meunoe manok tapeuduek-peuduek até beulagèe maté aneuk miet. Manok nyoe mubalek-balek. Ha? Até mubalek balek. Até kasih sayang. Manok nyan kasih sayang that keu aneuk. Ha? Sakhat lom, peumurah. Ha. Ka habéh nyan. Beuh, ya, beuh, udah suboh. Ha, peucicak sigoe teuk. Ha? Peucicak? Cicak sigoe teuk. Ya, mina nyang ngon nyang hana ibadah, ya. Ya, ka jeuet, yue belom manok agam saboh mantap cicak nyoe. Ya, raya saboh bih. Ha, peuéh nyoe, lagèe aneuk miet bayi lom, cicak sigoe teuk. Ya, nyang ka jeuet, teutap jeuet untuk ureueng-ureueng nyang adu teungoh suboh, payah peucicak sigoe teuk. Peucicak lom. Hana paih peucicak jameun. Ha? Teungoh suboh hana paih peucicak jameun. Hai lawan lom. Hana salah teungku cit. Salah ureueng bloe manok kadang. Droe peucicak ngon leumo. Até leumo. Atau ngon pha leumo. Ha. Ka nyan, na deungoe suboh mantong, cikalon, cikalon. Hana lé kan? Keu igom tu hana paih peucicak. Bitahwilil hal. Jadi geubalek, geubalek rida lé Nabi dengan geubalek hal. Sedemikian geukeureuja lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka geujaji akan nyang di ateueh akan keu bawah. Barang nyang blah uneun di ateueh blah wie, barang di ateueh wie di ateueh uneun. Nyang wie uneun